Amsayo Aliya Kasam Nokbar watwi phaimani tini kami amsani lukurokni nokhung bepakno khukjakpai thangpikha abahai tini okokthai kothmarokno khanaoino khorokcha bubagrabai chongui horjaknai sengkrak MDC Prasmit Debbarma bo bini o khonjoroko sokpai amsaini lukurokni Aliya Kasam tini nokhung kamawi thangmani o kokthai kothmarokno khanawi Thangwi Naikha amsaini MDC hini chongjaknai o kokthai kothmarokno wanajagui tini obono sawi khnareikha chini tiprasa hinjaknai rok hingkai bisi phayo bisi thango ahaikeno chung biriman kaklanglia obono chung tini chini tiprasa rokni manthai sokthai rokno nanani hingkai chung khorang kaisakai tisalaino chini kapalni biriman rok sakaklainani nangnai hini sawi khnarika MDC Prasmit Debbarma yang kamu tahu siapa kesal Sunda? Bố cái chơi ở khu cái sát thùng khu Người ta bữa tông tông hả bữa? ở nhà cái chung trả lại thùng tàu Mà cái anh xung quanh tông khác lại cái này. cái cái thùng nó chỉ nằm không cả một mấy. Ura pun matu naik lebar no. phaimani 너가 칼칼 주. 칼칼 맞죠. 아 너가 돈받니? 어머 보다가 어째 버선 사왔나? तीन सप्ताह था पूरा एक टीम हो गया एक टीम हो गया Ini kita terus. यहाँ 12 तारीख क्या सब क्या निकालना ये किसी ना Ini kita penting nggak deh. বেড়া করি খেয়ে ইয়াং সংসামান জায়গা নুখুং থুমানি অত দেওয়াল তো Nong mana bro kafe bagi otak. অন্য সিংহানো তঙ্গ Nanti lu ada pakai tes siu naik berapa? বাক্সা অঙ্করক টিম লোক ঠুকুর kita pun कंडीशन और मुंह যত ada nomor ini anu udah pusat tim Oh, mau tim bukan sama. ফটো পেজক তং bini kayak pulau kerja kan ke pura ses action Mau ke sana ya? anu hundi anu ke pusat pura ni pura ni bukai bahasa ini dia mau saya so goza tidak mau ada pikir tolong ya anu ke pusat hayas semua orang tuh tolong mau kita tolong nih jaga tolong anu ke kulit mau kayak bini Ah. bini mau itu kerja anu ke ek nomor bini kayak bawa bini kayak nunggu ya tanggung jawab kayak tiga sama saya tunggu saya suka Mau sana. aku bini cái saya sama habis itu teman ikut mama suka bini Karena kuak. Wah ya, wajan baik hapit sangka, baik itu kata. Orang yang Baru duk malian ada na. tongkai, 허런 게 엄마 왜 Tini belai karungan sisa, kota nak kasih botika. Nor saya meno tini sapung waktu inok bani hotel. Seng tini tampilnya sini tirubam tabuk seng Sirampur bisini tirubam sekolah. Sini satta hai family nok boy nokhung nakhang jot tobongi nok rabat bu phangklai baksa nimbu phangklai nok hujutan bai bekha tongan jagri kha sung tabuk tirubam sekolah sung tabuk angkhut bai thangbo tini sini je nok bai nai ro borok no bong nok tongmai angoi angkhut bai thang phaioi tini tirubam sekolah bong no jaga sanam ni phaikya ngai tabuk bongni chumjanai di rok bebak jotono kisi abon bagai tabuk bongni chanani to ব্যবস্থা khlaikya tabo thunani bagai ri sumni ব্যবস্থা ang khlain thawi tongo ngai bongni bagai tabo compensation ni bagai ang personally je komulpuri SDM ni bobai bokok sanai tini horo to possible langlia haipon ang phone bisinti kurungai bobai ngai dakti no bongno jate tongani ব্যবস্থা khlainani ang abo sai tongnai plus abon lage sini edisi hapang no hoitebo jung je mansa khlainai tei je state government hoitebo ang SDM bokok saloi bongni bagai dati tamo ব্যবস্থা khlaiman abang personal thangai kok sanai ngai mo hai jora to belai kharima sisa tam ngai sin boroni to nok simin jeng phunga si nok ne horthang pono sarigo ngai nok phai hapai nago tino nok si bai thanga
gondong no sung dati no tangwai dinani sung abo ব্যবস্থা খালাইনাই যতদিন tangmai asa sung mo school no tongoi tongnai sana nungmani ব্যবস্থা joto no khlainai gang bong no bokok sana mo sungo nor kuno tawana di ang tong nong logi dati no nok tangai dinani aboni ব্যবস্থা ang khlainai je mansak